RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 5 pan 11 ciang. Kapernaum khuapi ah Jesu a tun ciangin galkap 100 ukpa khat ama kiangah hong pai a, "Topa aw, ka nasempa khat a pumzaw in inn ah lumcip a, a gim mahmah hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Kei hong pai-in amah ka damsak ding hi," a ci hi. Galkap 100 ukpa in, "Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Ahi zongin na kam bekin thu hong pia lecin ka nasempa a dam pah ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah in thuneihna nuai-ah ka om a, keima khut nuai-ah zong galkapte a om hi. Khat kiangah hong pai in ka cih ciangin hong pai pah hi. Ka nasempa kiangah hih sem in ka cih ciangin a sem hi," a ci hi. Amah a thugen Jesu in a zak ciangin lamdang sa a, amah a zuite kiangah, "A man takpi kong ci-in ah, hih zah upna lian a nei khat beek Israel mite lakah ka mu ngei nai kei hi. Ken kong genin ah, nisuahna le nitumna pan mi tampi hong pai-in Abraham, Isaac le Jacob-te tawh vantung gam gualnopna sungah a tukhawm ding uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Matthew khan lian 8 a tang 1na pan 11na ciang i sim hi. Tuni-in ah Rome mi galkap mangpa, galkap 100 a uk galkap mangpa in ah Topa Jesu kiangah a nasempa, a nautangpa adingin ah thu hong ngetsak hi, hong thumsak hi. Hih Rome minamte ahih leh amaute in ah, amaute i gam ki-ukzia ahi zongin, amaute i gamvai ahi zongin ah, galdo dan ahi zongin ah siam uh ahih manin ah tuate ah kiphatsakpih uh hi. Amau le amau mi a kisate ahi uh hi. Amau gam i thukhunte ahi zongin ah, amaute i galkapte, a galvan neihte ah amaute in ah kiphatsak in ah kitalsak uh hi. Tuate tungah kinga in ah amaute in ah kimuang mahmah uh hi. Tua bek tham lo in ah a kumpipa uh pen Pasian bangin ah a bia uh ahi hi. Tuni-in ah hih minam, Rome minam galkap mangpa in ah a nasempa adingin ah Topa kiangah kiniamkhiat takin ah hong pai ahi hi. A pumzaw in ah a lumcip a nasempa adingin ah Topa kiangah hong pai ahi hi. Topa kiangah hong tun ciangin ah amah in ah amah i kiphatsakna, amah i kitalsakna, amah i kumpi le amah i gam tungah a muannate nusia in ah, a galvante tungah ahi zongin, a galkapte tungah ahi zongin, amah i galsiamnate tungah ahi zongin a kingaknate paikhia in ah, a muanna, a upna khempeuh Topa lamah hei in ah, Topa tungah hong kinga in ah, Topa mai-ah hong kiniamkhiat hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Ahi zongin na kam bekin thu hong pia lecin ka nasempa a dam pah ding hi, ci-in ah Topa kiangah kiniamkhiatna tawh thu hong ngen hi. Hih galkap mangpa in ah a nautangte kiangah thu a piak dan, a sawl dan in ah Topa Jesu in ah a omna panin ah thu pia leh a nasempa dam ding hi, cih upna a nei hi. Hih bang upna a neih pen Topa in ah lamdang a sa mahmah hi. Tua ahih manin ah a man takpi kong ci-in ah, hih zah upna lian a nei khat beek Israel mite lakah ka mu ngei nai kei hi, ci-in ah a phat hi. Tuni-in ah eite zong, eite i kiphatsakna, kiletsakna, i muanna, i siamnate i kihihsaknate, i kitalsaknate nusia in ah paikhia in ah tuni in ah kiniamkhiatna tawh hih galkap mangpa mah bangin ah Topa kiangah i zot ding, Topa kiangah thu i nget ding, Topa kiangah upna i neih ding, i kingak ding tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Eite zong Pasian i damsakna, hehpihna, Pasian i donna a kisam i hih mah bangin ah eite zong Missa biakpiakna sungah siangtho pumpi i san ma in ah hih kammal zang in ah thu i ngen hi. Tuni in ah eite in ah i ngaihsut ding in ah eite in ah upna tawh lungsim takpi tawh i ngen takpi mah hiam cih i kingaihsut ding ahi hi. Pope Francis in ah bang gen hiam cih leh siangtho pumpi in ah paubanna a nei lo mite ading in ah letsong hi lo in ah a thanem mite ading in ah thahatna, damna a piangsak damna zatui hi ci in ah a gen mah bangin ah eite in ah zong hih siangtho pumpi i san ma in ah i thunget mah bangin ah eite in ah damna a lamente, lungnopna a lamente i hih mah bangin ah upna lianpi tawh Topa kiangah a thum a taute, hih galkap mangpa mah bangin ah kiniamkhiatna tawh Topa kiangah a thum a taute i hih ding tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua hi leh galkap mangpa in ah a thungetna a ngah mah bangin, galkap mangpa i nasempa in ah damna a ngah mah bangin eite i deih, eite i kisap thupha le i lunggulh thuphate Topa in ah hong pia ding hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua bek tham lo in ah Jew mi ahi Topa Jesu ading in ah hih Rom galkap mangpa pen a gal ahi hi. Amaute in ah Pasian bia lo in ah amaute i kumpi pen Pasian bangin bia uh ahih manin ah amaute in ah Pasian a langpangte, Pasian galte zong ahi hi. Ahi zongin ah Matthew khanlian 5 tang 43na pan ah 45na sungah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh na galte uh na it unla hong bawlsiate ading thu na ngetsak un a cih mah bangin ah Topa Jesu in ah a galte tungah itna na lak hi, hehpihna na lak hi, damna na pia hi. Tuni in ah eite zong, eite i galte, ei hong bawlsiate, hong simmawhte tungah a hoih lo thukkikna, phulakna, hehna, thangpaihna, gitlohnate tawh eite in ah a thukkik hi lo in ah Topa Jesu mah bangin ah itna, hehpihna, thungetsaknate tawh a thukkikte i hih ding Topa Jesu mahmah in eite lam hong lak hi cih phawkin eite zong nisim nuntakna sungah i galte a it, i galte adingin thu a ngetsak, i galte tungah thupha a bawlte i hih zawh nadingin ah nisim nuntaknate ah hanciam ciat ni. Pasian nasep ding cia keiman keng ci-in, ai tuam nasep ding ciang lah man ze. Tua bang tawh Topa mai mu ding aw. Nang ading bek gualin na hanciam den hang, Topa deihna bang bek a piang ding. Topa adingin sem masa ni. A gam le a dikna zong masa un. a dang na khempeuh zong hong piak thuah ding. I sepna thaman Topa'n hong pia ding. Lungkia loin maw Topa ading sem ni. Topa'n hong gen zo hi, a hun a cin ciang nang le kei hong lamto ding ahi ve. Topa zia le tongte ngaksiam ni. Nang ading bek khualin na hanciam den hang, Topa deihna bang bek a piang ding. Topa adingin sem masa ni. A gam le a dikna zong masa un, a dang na khempeuh zong hong piak thuah ding. I sepna thaman Topa'n hong pia ding. Lungkia loin maw Topa ading sem ni. A gam le a dikna zong masa un, a dang na khempeuh zong hong piak thuah ding. I sepna thaman Topa'n hong pia ding. Lungkia loin maw Topa ading sem ni. Khristu sungah kong it nu le pa, u le nau sanggamte, note khat ciat tungah Jubilee thupha hong tung ta hen. Tuni keimah Sister Monica in a theihuai Jubilee thu le indulgence thu lute tawh kong hawmsawn ding hi. Tukum, kum 2025 kum pen a lamdang thupha i ngah kum ahi hi. Bang hang hiam cihleh a lianbel siampipa Pope Francis in tukum, kum 2025 kum pen lametna Jubilee kum ci-in hong ciaptehsak hi. Hih Jubilee kum a i nuntak khak pen Topa Pasian hehpihna lian mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin hih Jubilee kum sunga a hoih pen in i kihalkim theih nadingin hanciam ciat ni. Jubilee i cih pen bang ahi hiam? Jubilee cih kammal pen Hebrew kammal Yobel pan hong pai a, a khiatna in pengkul a cihna ahi hi. Tua ahih manin Jubilee cih kammal in Jew mite ngaina khat hong phawksak hi. Tanglai-in amaute in kum 49 a cin simin Yom Kippur a kici mawhna dan lohna ni-in mi khempeuh mawhmaisakna kum le suahtak kum ci-in gambup ah pengkul mutin tangko uh a, a siangtho Jubilee kum kipan khia hi. Jubilee kum tangkona ngimna in gam leitang i zatna, neih le lam kizatna, lawm le gualte le a diakdiakin mizawngte le micimawh gentheite tawh kizopnate cih bang nisim nuntaknate ah Pasian thu mang a manna tawh nuntak theih nading ahi hi. Pengkul aw in mihau hitaleh, mizawng hitaleh, mi khempeuh tungah leitung cimawh genthei pampai a thuak dingin kuamah hong suak hi loin, eite khempeuh unau sanggam, Pasian tu le tate i hi a, Topa deihna tawh i thuak kituakin a suakta dinga piang i hi hi cih phawksak hi. Hih Jubilee tangthu tawh kisai pen Lai Siangtho sunga Siampi Laibu a lian 25 sungah kimu thei hi. Lai Siangtho in hong hilhna tawh kizui-in Jubilee kum i cih pen Catholic pawlpi a dingin kum siangtho khat ahi hi. Lai Siangtho sunga Jubilee kum in silate suahtakna piak nading thupha thupi sazaw hi. Ahi hang ei hun thak Catholic Khristiante a dingin Jubilee kum pen eite mawhna sung pan suahtakna i ngah ding kum le gimna neu sunga om khate a ding thungetsak nading le mawhna dan losak nading kum hong hizaw hi. Jubilee kum pen mawhmaisakna zon hun ding a tuam bilbel a hong kibawlsak hun hi-in, Pasian tawh kilemna le midangte tawh kilem nading ngimna tawh kha nuntakna ding tawmkhat hun lakin, hun la-in ngaihsut hun ahi hi. Jubilee kum in mawhna dan lo nading, kikhel nading le nisim nuntakna sungah lametna le Pasian kammal tangkona ah thupha a thakin thaksuaksak nading a tuam bilbelin hun hoih hong pia hi. Jubilee kum nisim a kibawl ngaina lim nam thum om hi. Tuate in a khatna ah Mangpau in pilgrimage kici-in mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah Mangpau in Holy Door a kici kong siangtho honna ahi hi. A thumna ah Latin pau in Indulgentia a kici mawhna hangin mawhna dan lona ahi hi. Hih nam thumte pen Jubilee kum simin a kibawl lim nam thumte ahi uh hi. Indulgentia. Indulgentia pen a lamdang Jubilee thupha ahi hi. Indulgentia i cih pen mawhna dan maisakna thupha ahi hi. Mawhna hangin Pasian vangliatna sukha ahih manin i susiat Pasian vangliatna i puakkik nadingin gamtat hoih khempeuh i bawlkikna tawh pawlpi in hong maisakna pen Indulgentia kici hi. Indulgentia nam nih pha hi. Tuate in a kicing Indulgentia le a kicing lo Indulgentia kici hi. A kicing Indulgentia i cih in ah a kimaisaksa mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan khempeuh hong maisakna ahi hi. A kicing lo Indulgentia i cih pen ahih leh a kimaisaksa i mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan pawlkhatte bek hong maisakna ahi hi. A kicing lo Indulgentia i ngah theih nading nam tampi om hi. Gentehna in singlamteh lampi zuihna, nisim i sep ding nate i sep ciangin i thuak haksatna lungduai takin thuak kawmin thungetna tawh Pasian kiangah apna, upna tawh cimawhte le huhna kisamte tungah huhna, siangtho pumpi biakpiakna, khithungetna, pumpi kideknate i kidekna, mite kiangah upna teci pangna, cihdante sepna tawh a kicing lo Indulgentia kingah thei hi. Tukum kum 2025 Jubilee kum sungin a kicing indulgensia i ngah theih nang thu nam thum om hi. A cing indulgensia ngah theih nang i sep theihnate pen khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna. Thumna ah social media-te ah kidekna cih dante ahi hi. A tunga i sep theihnate i sep ciangin a nuai-a i bawl ding nam thum zong zui ding kul hi. Khatna ah mawhsut ding, nihna ah siangtho pumpi sang ding, thumna ah Pope pa i ngimna ading thungetsak ding. Tuate banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei ding kul hi. Tua Pope pa i ngimna a thu i ngetsak ciangin ah vantunga om thungetna le Ave Maria thungetnate ngen thei hi. Ahi kei leh a dang thungetna khat peuhpeuh zong ngen thei hi. A cing indulgensia ngah theih nanga i sep theihnate lak pan a khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh paina ahi hi. Mun siangtho i cih ciangin Rome khua ah ahih leh Saint Peter Basilica biakinnpi, Saint John Lateran biakinnpi, Saint Mary Major biakinnpi le mi siangtho Paul a luangvuina biakinnpite ah ahi uh hi. Topa Jesu mun Holy Land ah ahih leh Topa Jesu a luangvuina biakinnpi, Topa Jesu a suahna biakinnpi Bethlehem ah, Tonu Maria vantungmi Gabriel in a nohsetna biakinnpite thum ahi uh hi. Leitung bup ah ahih leh Cathedral biakinnpite ahi uh hi. I Kawlgam ah ahih leh Archdiocese of Yangon, Yangon Saint Mary Cathedral biakinnpi, Mandalay Diocese ah ahih leh Mandalay Chantakung Mother Mary biakinnpi le Taunggyi Diocese ah ahih leh Saint Joseph Cathedral biakinnpite ahi uh hi. Ei Kalay Diocese sungah ahih leh Kalaymyo Saint Mary biakinnpi, Tonzang ah Saint Francis Xavier biakinnpi, Tedim myo mah ah Assumption of Our Lady biakinnpi, Khampat Amanit ah Sacred Heart biakinnpi le Saizang ah Holy Rosary biakinnpi ci-in kiciamteh hi. Hih munte ah pai-in indulgensia ngah nadingte i bawl a leh a kicing indulgensia thuphate ngah ding hi hang ci-in kong theisak hi. Hih bangin mun siangthote ah indulgensia thupha ngah nading i pai ciangin bangteng bawl ding hiam cih leh mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i ngimna ading thungetsak ding, vantung thungetna le upna kiciamna thungetnate ngen ding. Tua banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A cing indulgensia ngah theih nanga i sep theihnate lak pan a nihna pen ahih leh hehpihna lakna tawh thupha bawlna ahi hi. Thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna ahi hi. Hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte i cih ciangin cinate, thongkiate, pitek putekte, khutkhe baite, behna le huhna cih dante kihel hi. Kha nuntakna ading hehpihna lakna i cih ciangin Pasian thu lamah a thanemte huh ding, Pasian thu thei nai lote Pasian thu hilh ding, a genthei a cimawh a zawngkhalte hehnem ding, huh ding, ei tungah a hoih lo mite tungah hoih ding, lungduai ding, mite ading thu ngetsak ding, misite ading zong thu ngetsak dingte kihel hi. Hih bangin hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna laknate i bawlna tawh indulgensia thupha ngah nading i bawl ciangin a tungate dan mahin mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading zong thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawl nop lohna lungsim nei kul hi. A thumna ah social media te ah zong kidekna nei ding. Tua social media te tungah i kidek laitakin ah bang hih ding hiam a cih leh a tunga dan mahin mawhsutna nei ding, siangtho pumpi sanna, kikhopna, Pope pa i nimna ading thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawl nop lohna lungsimte nei kul ding hi. Tua bangmahin koimah zong pai thei lo inn ah hitaleh, zato ah hitaleh, cinate, cina kemte, nurse te, doctor, siavuante ahih leh indulgensia ngah nading a siangtho mun paite, hehpihna lakna lahte, social media kidekte tawh lungsim kizomin vantunga om thungetna tawh upna kiciamna thungetna le a dang amaute nget thei thungetnate ngenin a natnate uh, a nasepnate uh tawh Pasian kiangah apin ahi uh leh a cing indulgensia ngah thei uh hi. Indulgensia pen a lamdang Jubilee thupha ahih manin a tunga kigensa sep le bawl nadingte i zuih leh indulgensia kingah thei hi. Hih kum, kum 2025 Jubilee sung indulgensia thupha mimal khat ciat in i ngah theih nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam.